Na yacaqu o Laisenia, au vakamakete ena Kasi. Dau rogorogo vinaka vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau Veniana, dau vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti, i Gatoka. Qu yaca o Ilaisa i Gatoka. Rogorogo vinaka na Ere Makawa ina Radio Fiji One i Gatoka. Radio Fiji One, na Domo i Viti. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sivia ni 10 na tani na lewe ni manumanu era kauta laivi ni vakalesilesi ni Consumer Council mai na veisitoa ena loma ni rua na macawa sa oti. Oqo e salamuri tu ga na kena sega ni taucoko na kedra ituvaki ka sega ni dodonu vakalawa me volitaki na veika vaka oqo. Tukuna na matabose ni cakacaka vakavoleka sara tiko kei na veimatabose ni koro ena kena dikevi na tikina oqo, ia era na kau tale ga vakalawa na sitoa era vakaitavi ena cakacaka butobuto vaka oqo. Sa ciqoma oti na matabose e 17 na ripote me baleta na kisi vaka oqo ka sa cakacaka tiko kina ena gauna oqo. Na leqa ni kena vakayagataki vakasivia na yaqona e dua na tikina e kauta cake mai na minisita ni cakacaka Pravin Kumar ena gauna e dolava kina na World Day of Safety and Health at Work e Lautoka nikua. Tukuna o Kumar ni kena gunuvi vakasivia na yaqona e dua na tikina e vuna tiko vakalevu na vakalutu cakacaka. E kuria ni vakaleqa tale ga na nodra ivakarau ni cakacaka na tamata cakacaka me vaka ni lailai kina na moce ka vuna tale ga na veitauvimate eso. E kuria ni dodonu me na raici na tikina oqo ni bera ni vakavuleqa vakalevu ki na veivanua ni cakacaka. E vakamatatataki tu ena lawa ni kevaka e dua na lewe ni vanua e cakacaka ena public holiday e dodonu me na saumi kina. Vakamatatataka o Pravin Kumar na minisita qarava na veivakacakacakataki ena noda vanua ni ruku ni Employment Relations Act e dodonu me na saumi e dua na tamata cakacaka ena siga ni vakacagicagi se holiday. Kevaka e cakacaka ena siga ni mate e dua na tamata cakacaka, oya ena Vakarauwai kei na Moniti mai oqo, ia ena dodonu me na saumi vakarua se double pay ena dua na siga. E kaya ni kevaka e sega ni gole mai ena dua na siga ni cakacaka oqo na tamata cakacaka, ia ena saumi ga vakadua. Ena dodonu tale ga vua na tamata cakacaka me na mai cakacaka ena Lotulevu kei na Vakarauwai kevaka e vinakata me double pay ena Vakaraubuka, ka kevaka e sega, ia me na tiko na nona ivakadinadina vinaka. Ki na qito, rau mai rawata na fainala ni 100 na mita na koronivuli mai na Ratu Kadavulevu School vei ira na cauravou kei Adi Cakobau School vei ira na gone yalewa ni bera ni mai vakacavari na ikarua ni siga ni sotasota ni Coca-Cola Games e Suva. Rawata o Kolinio Radrodro mai na timi ni RKS na gauna e 10.64 na sekodi, ka vakadruka na cauravou o Nemani Mudreilagi mai na Natabua High School. Ia rawata o Serenia Ragatu mai ACS na metali koula ena 100 na mita, ka ciciva rawa na gauna e 12.26 na sekodi. Rau liutaka tale tiko ga ena gauna oqo na koronivuli e rua na ituvatuva ni metali ni cava na ikarua ni siga ni sotasota. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, my name is Miriama. For the best news updates, I only listen to Gold FM here in Nakasi. Gold FM, only the classic hits.